Тулалыыр эйгэбит, кыылбыт-сүөлбүт, аспыт-үөлбүт киһи олоҕор, доруобуйатыгар куттала суох буолуутун туһугар бэтэринээринэй сулууспа сүрүн үлэни ыытар. 125 сыл аннараа өттүгэр Дьокуускайдааҕы бэтэринээринэй сулууспа үлэтин саҕалаабыта. Бүгүн биһиги кинилэр үлэлэрин кытта билсиэхпит. Уон тохсус үйэ бүтэһигэр диэри Европаҕа бэтэринээринэй быраастары медицинскэй институт иһинэн анал салааҕа бэтэринээринэй факультетка үөрэтэр эбиттэр. Инньэ гынан бэтэринээринэй быраастар уобаластааҕы медицинскэй инспектор штатыгар көрүллэн үлэлииллэрэ. 1897 сыллаахха Россия империятын сокуона тахсар. Бэтэринээрдэри мэдиссиинэттэн туспа арааран уобаластарга, губернияларга бэтэринээринэй сулууспалары тэрийии туһунан. Мантан ыла Россия үрдүнэн бэтэринээринэй сулууспа туспа бэйэтин дьаһанар тэрилтэ буолбута. Бу сокуон тахсыбыт сылыгар 1897 сыллаахха Дьокуускай куорат таһыгар бэтэринээринэй лечебницаны аһаллар. Куорат нэһилиэнньэтин ыалдьыбыт сүөһүлэрин амбулаторияҕа көрөн-истэн, туругуттан көрөн стационарга туруоран бэтэринээринэй бэрээдэги туттан бараллар. Дьэ мантан ыла Дьокуускай куораттааҕы бэтэринээринэй сулууспа үлэтэ саҕаламмыта. Күн бүгүн Дьокуускайдааҕы бэтэринээринэй сулууспаҕа 49 киһи Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бэтэринээринэй бырааһа, Россия уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин агропромышленнай холбоһугун бочуоттаах үлэһитэ, бэтэринээринэй наука кандидата Лариса Ивановна Макарова салайыытынан үлэлии-хамсыы сылдьар. Куорат таһынааҕы бөһүөлэктэри ааҕан туран уопсайа сэттэ учаастак баар. Барыта үс тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү, 2277 сылгы, 10 тыһыынча кэриҥэ сибинньэ, үс сүүстэн тахса тыһыынча куурусса, 7 тыһыынча кэриҥэ ыт, 2700 куоска, онтон да атын кыыл-сүөл көтөр харамай куораттааҕы бэтэринээринэй сулууспа көрүүтүгэр-истиитигэр баар. Хатастааҕы бэтэринээринэй учаастакка араас кэмнэргэ биир идэлээхтэри туох хайдах үлэлээбиттэрин, туттар малларын туһунан кэпсиир кыракый муннук баар. Саамай эргэ ити кинигэ турар, 29 сыллааҕы издание кинигэ Ону былырыын конкурс оҥорбуппут туох ханнык учаастакка быһа хаһирин туохтарыгар ветеринарнай службаларга ыыппыппыт кимиэхэ ханнык хаамы эргэ туох кинигэ баарый диэн. Онон бу манна кэллэхтэринэ клиеннарбыт да көрөллөр, студеннарбыт да көрөллөр. Көрбүт 1929 сыллаахха тахсыбыт диэн. Оччоттон даҕаны холобура бу ветеринарнай үлэҕэ болҕомто ууруллар эбит дии. Холобура. Ол туга буоллаҕай дии. Дьэ бу кэллэ дьи сиэрбэ көрүҥ эрэ. Сиэрбэ бүттэ бу. Аттан бу туох хылгы тугуттан Хылгы иһиттэн Уу, Отон да бу сүөһүбүт, сылгыбыт, тыынар тыыннаахпыт иһин биир киһи курдук ыалдьар буоллаа дии. Барахсан. Ол гынан баран биһи кинилэри сиир буоламмыт кутталлаах буоллаа дии. Аны холобур киһилэр туохтара диэн киһи холобур киһи даҕаны тыллаах киһи уопсайынан этинэр буолла дии ыарытын бу манан ыарыйда итинэн тугум эрэ хайаата диэн бу биир туга диэн холобур кыыллар этиммэттэр биһи просто бэйэбит чувствуйдаан бу кинилэр маннык мантыалара ыалдьыбыт буолуо сөп диэн диагноз туруорумма холобур эмтиибит Ото ол иһин били холобура эһиги анализ хаан ылааһына ити барыта хаамай сүрүн туоххут онно сыттаҕа дии ол көмөтүнэн билэбит Онно билигин оттон күйэһин технологията хайааннар билигин холобур Чехова 66 УЗИ баар, рентген баар. Холобур биһи мантан трамбалынан ньиҥкэ дукуосканы ытынна УЗИ туохха рентгеҥҥэ ыытабыт. Дьэ бу курдук бэтэринээрдэр историяларын билсэ турдахпытына хата солохтооҕо кэллэ. Бэт сатабыллаахтык көхсүгэр уктан куоскатын оҕотун аҕалбыт. Тылы бустараары. Тылы бустараары. Хатаан эппэт. Дааматын эппэт. Биһи учаастакпыт 1993 сыллаах манна Хатас нэһилиэгэр тэриллэн үлэлии олорор. Бу дьиэтэ бу эргэ дьиэҕэ пристрой тутаннар үлэлэрин саҕалаабыттар. Ону бастакы сэбиэдиссэйинэн Чепалова Люция Михайловна диэн. Онтон оттон хас да киһи сэбиэдиссэй уларыйда. Билигин буоллаҕына штакка биэс киһи үлэлии сылдьабыт. Үс ветеринарнай быраас, үрдүк үөрэхтээх уонна икки фельдшер бааллар. Биһи оттон основной үлэбит диэн инфекционнай уонна заразный ыарыыны утары охсуһааһын диэн. Уонна онтон ити бу көрбүккэ курдук ити куоска аҕалбыттарын курдук итийдик күннээҕи приеммут итийдик ыалдьыбыт операцияҕа игин диэннэр дьоннор аҕалаллар. Ото күнүгэр симмир кэлэллэр. Бу кыргыттар бааллар эбит дии. Бу, бу практиканнар диэтин дии? Аха. Биһиэхэ быйыл бу практиканнар кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Тыа хаһаайыстыбатын АГАТУ-ттан бааллар уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумуттан бааллар. Маннык сыл ахсын кэлэллэр да? Биһиэхэ сыл ахсын кэлэллэр. Оттон маннык кэлэннэр бэйэлэрин үөрэхтэрин билиилэрин хаҥатан бараллар. Практическай өттүтүн биһи көрдөрбүт. Холобур, билигин бу ветеринарный врач Ремеева Ксения Дмитриевна ити оҕолор кыттан бу косканы осмотр оҥоро тураллар. Клиеммыт эппитинэн холобур ийэтин эмпэт ийэ коскатын эмпэт диэн онон түргэнник биһи киниэхэ көмө оҥорорбут наада. Холобура билигин эһиги сылга иһин бэйэҕит былааннаах үлэҕит элбэх буоллаа дии. Холобура бу хаан ылыыта, витаминизация иһин иһин били сыллааҕы былаан элбэх буоллаа дии. Онно билигин бу туох буолаары турарый холобура? Билигин биһиги буоллаана туохпутун хайыыбыт. Хааскы плановай үлэ диэни оҥоробут. Хаан ылыыта, хаан ылыытыгар холобур бүрүсүлүөһү лейкоһу утар быһаарарга ылабыт. Онтобутун оттон ыламмыт сывороткатын лабораторияҕа Ервилга ыытабыт. Хэп уонна буоллаана туберкулизация протуберкулизация диэн оҥоробут. Ол сылга эбэһээтилинэ иһылга иккитэ эбэһээтилинэ оҥоһуллар. Уонна вакцинациялары оҥоробут. Оттон вакцинация диэн аныгы үйэҕэ иһиттэххэ куруук вакцинацияны утары элбэх баҕайы киһи утарылаһар. Дьиҥинэн отто ылан көрдөххө вакцинация баар буолан профилактическай вакцинация оҥоһуллан биһиги сибирская язва, МКР игин курдук ыарыылары хайыһыртахпыт кыайан үлэлиһиртахпыт былыр оттон истибиккит буолуо оспайын курдук ыарыы үргүччү оттон нэһилиэги нэһилиэнньэннэн дэриэбинэни дэриэбинэннэн эстэн хайаатаҕа дии. 19 үйэ бүтүүтэ Дьокуускай куоракка аһыллыбыт бэтэринээринэй лечебница үлэтин түмүгэр дьоҥҥо практическай көмө оҥоһуллан барбыта. Ити түмүгэр сотуун, ол эбэтэр сибирскэй язва, ииримтийии, бруцеллез, сэллик курдук кутталлаах улахан ыарыылары кыайбыттара. Ити ыарыылар киһи доруобуйатыгар охсуулара улахан. Холобур, сэллик киһи тыҥатын сиир, бруцеллез сүһүөххэ, уҥуохха уонна киһи ньиэрбэтигэр охсор. Лейкоз хааҥҥа киирдэҕинэ сүүһүрдэн рак ыарыыга кубулуйар. Бэтэринээрдэр күүстээх үлэлэрин түмүгэр бу ыарыылар билигин суохтар. Дьиэ кыыла-сүөлэ ити куһаҕан ыарыыларынан ыалдьыбаттарын туһугар бэтэринээрдэр сыл устата араас вакцинация уонна анализ ылан бэрэбиэккэ оҥороллор. Бу ким диэн ыалга кэллибитий? Бу Осипов Николай Павлович диэн ыалларга кэллибит. Чааһынайдар дии? Чааһынай сүөһүлээх ыалбыт. Дорообо. Дорообо. Хас сүөһүлээххиний? Ыанарым бес. Ээ, төрөөтүлэр да? Бары төрөөн турар. Бу хааскы профилактическай үлэбитин оҥоро сылдьабыт. Онно туох хаан ылыытын хаан ылыахпыт. Бүрүссүлүөскэ уонна лейкозка уонна туох ньирэйгэр селениппытын биэриэхпит селенизациябытын. Чааһынай дьон ыал хотонун барытын билэбит. Оттон үксүтэ оттон хаастаах дьоннор тутан олороллор. Тимэх укол курдук диye. Бүттэ диye. Бүттэ. Оду итинник уколу бу ынах төрүөн биир ыйынньытына эмиэ биэриэххэ оччоҕуна оҕото төрөргө үчүгэй туох буолар төрүөҕү ылабыт. Оннукка эмиэ холобур именно холобур биһиэхэ былаан да бар уонна бэйэбит даҕаны дьон били заявка биэрдэхтэринэ кэлэммит уколлуубут төрүү илик сүөһүгэ. Бу Николай Павловичка кэлэн бу тамыйаҕар укол туруордубут. Бу иһин хаччылаҕыт да? Биһи онтуобут өҥөлөөх буолар хаччылабыт. Бэтэринээрдэр дьоннор этэллэр дии, бэтэринээрдэр хас хардыылара хас хотоҥҥо кэлэн иирдэхтэрин аайы хаччы дииллэр дии. Ол кырдьык да. Ото инне диэн бар гынан ба биһимиттан туох ирдэбил доннук уонна буоллаана биһи дьиҥинэн оттон дьоннорбутун кытта үлэлэһэр дьоннор наһааннык хаччыны ыла хатаабакка буолабыт да буолар химмир оттон бу ити жука эмтэрбит ити иннэлэрбит игин химмир ол барыта эргийэн кэлэр буллаачы. Бэтэринээрбит баар туох амай опыттаах. Кини баар буолан чааһынай сүөһүнү барытын эмтээн топтоон көрөн истэн Үөрэммиттэр бит ахты бунахтар. Таатта да Иван Васильевич. Атам. Үйэтин саҕан тухары. Ылгы да буоллун, ынах да буоллун, этэ холобура атыыга тахсар буоллаҕына, иһин биир эһиги хонтуруолгут Биһиги хонтуруолбут Холобура, бу дьон доруобуйатыгар куттала суох, үчүгэй эттиэн сыанабыл биэрдэххитинэ бу киһи биирдэ Бастакы справканы балай биэрэн. Бата Николай Павлович эн хайдах өлөрөҕүнүй убайна хатаска хоқпутта. Биһиэхэ хатаска хоқ. Амны бар. Онно ыраах булуну кыайан илдьибэккин. Онно транспорын наада, онно ол транспорга төлүөххүн. Икки убаһа батараарылар ол намҥа дьэннэр оннуктугар роскуоттар бүтүннүү ол убаһаларын сыалы дьэн боско биэрбит курдук буолан Массыына кэпсэтиэхпин, барыта пенсионердар туохтар. Ана ол убойный сыкка босхо өлөрбөттөр Босхо өлөрбөттөр. Өлөрбөттөр туспа, докумуоннара туспа барыта Дьэ, ол аата эһиги олох били норуот аттыгар туохха сылдьаҕытчы? Дьон Үөҕүллүүр Оттон хайдары Оттон нэһилиэнньэни кытта холобур нэһилиэнньэҕэ туох ирдэбиллээх, үчүгэй ыарыыта суох тугу продукцияны таһаарарга бастаан бэтэринээр. Ол иһин этэллэр дэлэҕэ быраас киһини эрэ эмтиир, бэтэринээр барытын киһини барытын эмтиир диэн. Бэтэринээр идэтин сорох-сорохтор арыый да тутах соҕустук сыаналыыбыт. Ол эбэтэр дьиэ кыылын эмтиир эрэ курдук саныыбыт. Онтон дьиҥэр дьон-сэргэ остуолугар күннэтэ куттала-буортута суох ас-үөл кэлэрин туһугар эмиэ бэтэринээрдэр түбүгүрэллэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Хатастааҕы сибинньэ иитэр комплекс убойнай сыаҕар кэлэн турабыт. Билигин биһиэхэ Дьокуускай куораттааҕы бэтэринээрнэй сулууспа бырааһа эттэн анализ ылары көрдөрүөҕэ. Берется два куска, где-то примерно 60 грамм. Так. От ножек диафрагмы. Мы взяли ножки от диафрагмы для исследования на трихинеллез. Мы его протираем спиртом. Так, берем пробы и делаем с них 24 среза. Это, да, очень нравится. Несмотря на шум, несмотря на то, что, да, это грязная работа, но кто-то же должен такое делать. И это на защите населения. Это получается каждый раз проверяете, да, каждый день, да? Да, это так. Осмотр постоянно делается перед убоем животного. Укладываем, раздавливаем, помещаем на компрессориум. Так, сейчас будете вот первые пробы. А если ненормально там что-то есть, то пятнышко ну, бывает, да? Оно вот как вот на том плакате такое идет между мышцами. Там капсула видна. Мы закончили, можно включать свет. То у нас мясо чистое, трихинеллез не нашли мы. Так что можно спокойно кушать. кушать. После этого мы уже можем, име, имеем право поставить овальное клеймо, которое дает нам право на реализацию без ограничения. Саха сирин олохтоохторун төрүт дьарыга ынах, сылгы уонна таба иитиитэ. Ол эрэн Дьокуускай куораттааҕы бэтэринээринэй сулууспа биир уратыта түргэнник ситэр салааҕа сытар. Ол курдук дьон-сэргэ кэнники сылларга араас кыылы-көтөрү иитэр буолла. Бу буоллаҕына Дьокуускайдааҕы ветеринарная лечебница көрөр-истэр хаһаайыстыбата бу Варжепетян Сос Варгесович диэн бу туох хаһаайына буолар. Бу кинилэр сүөһүннэн дьарыгыраллар, ынах сүөһүнү да туталлар, кууруссаны да туталлар, куһу да туталлар уонна били барааннары, козалары эмиэ туталлар. Кус да баар, страус да баар уонна сибииннэни кытта көрөллөр. Кинилэр адьахха үчүгэй баҕатык көрөллөр, истэллэр. Уонна бу биһиги бүгүн кэлэн кэлэ сылдьар сыалбыт, задачабыт диэн бу туох бу атыыр барааны аттыы турабыт. Бу Зоя Васильевна. Аха. Зоя Васильевна бу атыыр барааны аттыы турар. Бу тоҕо барааны аттыырый диир буоллахха тото бастатан туран бу уһуур функциятын тохтотор тохтоторго уонна та этин качествотыгар эмиэ качестволаах буоллун диэн сыта суох буоллун диэн аттыы турабыт. Барахсан сарылаабат, хаһытаабат эбитчи. Аха бу кини. Блокадалаах новокаиновай блокадалаах это обезболивающийдаах ол иһин Бу 2-3 күнүнэн уже барды чэй байт куһон хаалар. Бу. Чистый белок. Кому? Үөһэ иккис этээскэ таҕыстахха, хаастар айманы көрсөллөр. Дьэ манна бааллар кустар, казалар, бараннар. Көрүҥ О, моонньугар түүлээх курдук ити атыыр. Онтон ити бу аттыгар эмиэ атыыр кэллэ уонна бу икки бар, икки бу ийэлэр. Кинилэр сымыттара хара үһү, онтон арыы улааттахтарына, билиин эдэрдэр сымыттыы иликтэр дииллэр, онтон арыы улааттахтарына өссө сымыттыахтаахтар. Дьэ наһаа дьикти дии, хака иһэригэр бу маннык страустары иитэллэр. Аты кинилэр эмиэ биллэн туран боруодалара араас, онон бу арыы биһиги условиябытыгар сөп түбэһиэн сөптөөх боруода диэннэр бу. Хадыр киһини наһаа өйдөөх баайытык көрөр онно эмискэ хоп түһүөх курдук көрөр дии. Көрүҥ эрэ, хоп. Каза оҕото барахсан мультиктарга курдук мэниктээн үөһэнэн сүүрэ сылдьар. Ой, кыраҕа курдук ытыыр дии. А? Эй, хуо. А? Хуо, хатан көтөҕө хуо хайыппине. Ээ, бу уол да кыыс ту. Уол да? Ээ, чэ, түһэр түһэр барахсаны. Кыраҕа курдук ытыыр дии. 44 сейчас есть. А, с детьми можно, да? А, а вот расскажите про этого вашего друга, помощника. Да. Как зовут его? Гончо. Гонча? Гончо, да. Гончо. Угу. Угу. Это помощник? Да, конечно. Угу. А вас как зовут? Нуру. Нору? Ага, Нору пастух бараннарга. Онтон кини көмөлөһөөччүтэ бу. Аты кытта иитэллэр. Түөрт сылгылаахтар маннык кыраһыаба. Чистокровнайдар. Чистокровная верховая лошадь. Готовились, приезжают ветеринары, берут у лошадей кровь, у коров, у свиней. Вот, и они нам, мы можем позвонить рано утром, либо поздно вечером, и они всегда к нам приедут. Ну, не раз уже выручали наших животных, помогали и днем и ночью приезжали. Вот. Лечили. Одним словом, благодарны ветеринарам, то, что приходят, всегда помогают. Бу ветеринар диэн бу быһыы, аттааһын, эмтээһин эрэ буолбат, онон эрэ муҥурдаммаппыт. Биһиги туох баар бу сүөһүттэн, кыылтан, кууруссаттан ылылар продукцияттан биһи бэрэбиэркэбитин ааһаллар, ветеринарнай, санитарнай экспертизаны чинчийиини эрэ ааспыттарын кэннэ бу хаачыстыбалаах бородуукта атыы-эргиэн ырыынагар биирдэ тахсар. Ол иһин эбитэ буолуо дуу бу академик Павлов этэн турардаах медицина киһини эмтиир, онтон ветеринария киһи аймаҕы диэн. Марха олохтоохторо Оксана Андрей Фурсо сүрүн дьарыктара тыа хаһаайыстыбата. Кинилэр хотонноругар бэтэринээрдэр дьиэлэригэр курдук сылдьаллар. Онон кинилэри кытта биһиги казалартан хаан ыла барсабыт. Үс үлэһиттэхпин. Бэйэбин ааҕан туран төппүт. Билин хаан ылаллар. Хааны буллаҕына еремна веналартан ылаллар. Ол аата манюра бар сон тымырдар. Ааттардаах булахтарына ааттарын соллорун хуриябыт. Хас саастаахтарын хуриябыт. Ааттары хоқпулаана мастерын өҥнөрүн өҥнөрүнэн хайыбыт хуриябыт. Проверка буолар. Туберкулез утары обязательно аллергическая, аллергическая реакция оҥоробут. Ону буллаана харахтарын харахтара бар диир бу харахтара. Онон отступ 2-3 миллилитр отступаем түһэбит уонна манан бэрэбиэркэлиибит внутрикожно туруораммыт туберкулин очищенныйынан эмиэ дьоннорго монту дьоннорго монту оҥороллор кинилэргэ эмиэ оннук буолар харахтарын анныларыгар түһэн баран Ол эмиэ бүгүн оҥоро кэллим. Аха, билим бастаан хааннарын ылыахпыт, онтон онну барыларын бэрэбиэркэлиибит, онтукабыт төрдүн аҕыс чааһынан кэлэммит онтукабытын бэрэбиэркэлиибит. Аха, онну бэрэбиэркэлиибит, ол бэрэбиэркэлии сылдьаммыт аразы сибирскэй язва утары прививкаларын туруортубут. Идэҕэ сөбүлүүгүн дуу? Хэвлээн, хэвлээн таны бу уонча кыһыл буолла үлэлээбитим. Куһаҕантан киһи хим бир хылайар хайыр кэмнэрдээх буолар, хим бир хим бир хайыгын, но кыыллар кыылларга хатыча Хатыр кинилэри ис сүрэххэ кинилэргэ чугас туох диэн хайыгын. Так, Атаһам эһэбүүр кыылын ханный? Кимнээҕи көрө анализла барарын саамай үөрэҕин? Оннук тен киһи атаан араарбат эһин биир араарбаккын туалетергер хайдах сахави любой кыл любой кыл хин биир подходун билихтаахын хин биир ханнык эрэ туох ханнык эрэ меменнарга балар үчүгэй буолаллар ханнык эрэ меменнарга оннук туох сылгылары кытта үлэлээһин туох дьаһаныбын отамнык не то что простой а так түргэн хоҕус буолар Оксана Николаевна биһиэхэ эрдэттэн хэрэтэр тымнык киирэ тахса сылдьан кроликтардаах эрэтэ бастаан Ону этэр этэ мин вообще мындык улахан туох оҥоруохпун баҕарабын, хаһаайыстыба тэриниэхпин баҕарабын, страустарынан дьарыктаныахпын баҕарабын иин диэн хайыыр этэ. Ону хөп аҕал көрүөхпүт, аҕалар былахана аҕал көрүөхпүт диэтэхпит. Ону маннык хадыр ол оччолорго хымыйа курдук этэ. Хаха хиригэр страустар сүүрэ сылдьалларын ханаары. Ханаа хуох этэ. Антон биир хыл кэлбитэ, кэлэн баран мин страустара алтаатым диэбитэ. Биһиэхэ били новизна булла дии. Аха, страустарга, аха, источник пота аахпыппыт биһиги ол онно туох ыарыыларынан ыалдьыахтарын сөбүй, туох туохтарынан хайыахтарын сөбүй, ханнык прививкалар бассалларый. Источник пота ааҕан эмо диэн порода, аха. Бу пока, блин, кыһын маннык тураллар. Онтон хаас сайын тулагыга тулагыга бараллар, онно уже таһырдьа загоннаахтар. Ол онно свободно сылдьар. Түүлэрин көрүҥэ эһиги. Ты красивайдар бытта? Красивайдар дии. Аха, красивайдар. Оттон да, астарга махал баҕаһыллар буолу дии, моҕус ботахтар да, бачча улахан көтөрдөр. Ай, хо. В основном витаминизация оҥоробут. Ону булана уколлуур, маннык кыылларга уколлуур туохтаах диэн ха, били источниктарга ахтаххына кутталлаах диэни в основном иһэрдэллэр ол. Ото осыны бу биһиэхэ дьоннор бу страуһу кэнники эмиэһин иитэн эрэллэр дии, холобура дии. Ону кинилэр эт иһин да, этэ 105 киилэ буолуон сөп иин дииллэр дии. Бу эмо өссө кыракый кыракый порода була дии. Кинилэр буллаан эттэрэ наһаа 105 буолбата олу сүүс иһинэн аҕыс сэттэ он киилэ курдук чистай этэ. Минньигэс буолуо да. Минньигэс дииллэр диетическэй мясо эмиэ. Аны бу курсалар бэлэр иһин көрбүттэр. Ох. Иһин А так сымыта минньигэс дииллэр аха. Без помощи, без ветпомощи никак не обойдется. Мы с нашими девочками на протяжении, по-моему, как началось хозяйство у нас с 2006 года, вот они, по-моему, тогда еще приходили только на практику, даже позже, потом уже сами возглавили этот участок. Можно сказать, у нас же такие дружественные, родственные, наверное, отношения. Поэтому э, бывает такое, что Помощь нужна срочно, вот прямо сейчас. Это может быть 11 часов вечера, это может быть 12 часов вечера. Мы звоним, где бывает консультация, а где просто едем и забираем. И вот я считаю, что они всегда учатся. Потому что, ну что, у нас же не секрет, в основном здесь коровы и лошади. Вот. И поэтому с нашим хозяйством их, им приходится учиться. То бишь они читают про страусов, они читают про коз, вот, э, читали про баранов, что как делается. Они постоянно, разви... мы друг другу помогаем, получается. Ааспыт үйэҕэ хаһаайыстыбалары бөҕөргөтүүгэ, дьиэ сүөһүтүн иитиигэ сөптөөх технологиялары учуоттаан, зоотехниктар, бэтэринээрдэр хотонтон, сылгы баазатыттан, таба ыстаадатыттан арахсыбакка үлэлээбиттэрин түмүгэр сир-сир аайы бастын ыанньыксыттар, сылгыһыттар, табаһыттар бииртэн биир үрдүк көрдөрүүлэри ситиспиттэрэ. Сэбиэскэй Союз саҕана 23 киһи социалистическай үлэ дьоруойа үрдүк ааты ылбыта. Улуус ахсын үлэ маяктара, чемпион ыанньыксыттар үүнэн тахсыбыттара. 21 үйэҕэ икки ыанньыксыт Россия үлэ дьоруойа буоллулар. Маныаха бэтэринээрдэр өҥөлөрүн сыралаах үлэлэрин умнар хайдах да табыллыбат. Дьокуускай куораттааҕы бэтэринээринэй сулууспа үлэтин түмүгэр биһиги бэйэбит да билбэппитинэн аспыт-үөлбүт араас бэрэбиэркэни ааһан биһиэхэ кэлэр. Уопсастыба доруобуйата нация баайа-дуола диэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаев этэн турар. Кырдьык, бэтэринээринэй сулууспа баар буолан, дьиэ кыылыгар-сүөлүгэр кутталлаах сыстыганнаах ыарыы тарҕаммат. Ити биирэ. Иккиһинэн, үүт, эт, сымыыт, балык уонна бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйата барыта бэтэринээринэй бэрэбиэркэни ааһар. 125 сыл устата Дьокуускайдааҕы бэтэринээринэй сулууспа дьон-сэргэ туһугар бары күүһүн, кыаҕын, дууһатын, сыратын ууран туран үлэлээн кэллэ. Бэтэринээр киһи аймах хамныыр харамай баарын тухары наадалаах, туһалаах идэ. Кинилэр үлэлэрин сыаналыаҕын, үрдүктүк тутуоҕун.